Pour qu'un géranium zonal, un pélargonium zonal fleurisse généreusement très longtemps, il faut au moins l'effleurer une fois par mois. Les géraniums, qui sont en réalité des pélargoniums, sont très faciles à cultiver en pleine terre, beaucoup plus faciles que si on les cultivait dans des jardinières ou dans des bacs sur un balcon. Ce sont des plantes qui supportent très bien la sécheresse et il est quasiment inutile de leur apporter de l'engrais à une seule condition qu'au départ, au moment de la plantation, on y dépose, on y mette un petit peu de compost. Donc ce sont des plantes très résistantes à la sécheresse, très florifères, mais à une condition de supprimer les fleurs de temps en temps. Plus on effleure un géranium, plus il va se développer, plus il sera couvert de fleurs. Alors, quand ils sont fanés, bien entendu, on a pour habitude de retirer tous ces gros pompons qui sont arrivés à bout de souffle. Mais si on veut encore une plus belle floraison, on peut retirer les fleurs quand elles sont en début de coloration. On peut même aller encore plus loin, on retire les boutons. Et alors, il y a une règle pour retirer les fleurs, soit on les détache jusqu'à la tige, ou alors, si vous voulez utiliser, pourquoi pas, une paire de ciseaux, vous coupez les têtes et l'effet sera identique. Imaginons que vous ayez un événement d'ici 15 jours, 3 semaines, un mariage, des fiançailles ou une garden party, pourquoi pas, et que vous vouliez absolument avoir un massif bien fleuri avec des fleurs saines. Eh bien, vous allez aussi bien retirer maintenant les boutons. Les géraniums, les pélargoniums que j'ai effleurés, c'est la variété Galaxy. C'est un véritable coup de cœur car on va avoir pas mal de couleurs, comme tous les géraniums, du violet, du saumon, du blanc, du rouge vif. Mais la particularité de ces géraniums, c'est qu'ils ont un feuillage très décoratif, très zoné et surtout très compact. Ils sont très faciles d'entretien et on peut assurer une belle floraison continue à partir du mois d'avril jusqu'au mois d'octobre.